ขอแสดงความยินดีในการที่ได้พูดกับท่านทั้งหลายเป็นครั้งที่สอง I'd like to express my happiness on this occasion of talking to you for a second time. ในครั้งที่แล้วมาเราได้พูดกันถึงเรื่องว่าเราจะได้อะไรจากธรรมะจากพระพุทธศาสนา The first time we discussed what we can receive from the Dhamma or from Buddhism. ในครั้งนี้เราก็จะพูดกันถึงการใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์หรือการเป็นอยู่ด้วยธรรมะ This time we'll discuss how to use Dhamma usefully, or how to use Dhamma successfully, or how to live with the Dhamma. เมื่อพูดถึงธรรมะ เราก็หมายถึงความรู้ที่เราจะต้องปฏิบัติ When we talk about the Dhamma, we mean knowledge that must be practiced, knowledge that must be practiced. เมื่อพูดถึงการปฏิบัติก็มีสิ่งที่เราจะต้องรู้อยู่อย่างสำคัญ4ประการด้วยกัน When we talk about this thing that must be practiced, there are 4 important things that we must understand and know about. 4 อย่างนั่นคือ สติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญา These 4 things are sati, mindfulness, sampajanya, wisdom in action, samadhi, concentration or one-pointedness of mind, and panya, wisdom. ถ้าท่านสังเกตให้ดีแล้วท่านจะพบว่าทั้ง4อย่างนี้เราได้ทำให้มีขึ้นมาแล้วเมื่อเจริญอานาปานสติ All of you, when you consider these 4 things, will be able to see that you have caused all 4 of them to arise through the practice of anapanasati, mindfulness of breathing. ในที่นี้ก็จะได้กล่าวถึงการที่จะใช้ธรรมะ4อย่างนั้นโดยละเอียด So now we will talk about how to use these 4 dhammas and we will discuss this in detail.
ขอพูดถึงเป็นเรื่องไปก่อนว่าแต่ละอย่างละอย่างนั่นคืออะไร So we'll talk about each one of these dhammas one by one so that we can understand what they mean and what they are about. สติคือการระลึกนึกถึงสิ่งที่จะต้องระลึกอย่างรวดเร็วเหมือนกับลูกศรSati or mindfulness, awareness, means to recall or to think of, to be aware of the things that we should be aware of or that we should recall. And to do this very quickly, extremely quickly, like an arrow. เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่าเครื่องขนส่งที่รวดเร็วที่สุด Another way we can talk about sati is as a vehicle or a transportation mechanism of the fastest kind, the fastest transporter that there is. ที่ว่าขนส่งในที่นี้ก็คือขนส่งปัญญาคือเอาปัญญามาให้ทันเวลา But the kind of transportation we're talking about here is not of physical things. We're talking about the transportation of wisdom. So sati is able to deliver wisdom extremely quickly, and it is able to do this quick enough for our needs. เมื่อฝึกอานาปานสติแล้วก็เป็นการฝึกสติได้อย่างสมบูรณ์ And when we've been practicing anapanasati, then we have trained sati, mindfulness, in a very complete way. ที่นี่อย่างที่สองคือสัมปชัญญะ สัมปชัญญะความที่มีปัญญานั่นอยู่ในที่เฉพาะหน้าของปัญหานั้นๆเพื่อขจัดปัญหานั้นๆซึ่งจะเรียกว่าปัญญาในขณะที่กำลังทำหน้าที่ The second Dhamma that we're talking about is sampajanya. Sampajanya is wisdom in action, wisdom being used, wisdom functioning to take care of problems. Sampajanya is wisdom that is right where it's needed, right there at the site of the problem, in order to prevent the problem from arising or to take care of it if it has arisen. So some of you may have come across this word before and seen it translated as clear consciousness or clear comprehension and various other things. But now we're calling it wisdom in action, wisdom that's being used. มีคำแปลของสัมปชัญญะ อยู่หลายคำทำให้ฟั่นเฟือ
ฉันขอให้จำคำว่า wisdom in action นี่ไว้ให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้พยายามใช้คำบาลีคือสัมปชัญญะแทนคำภาษาอื่น There are many translations of sampajanya which tend to get us confused, and we waste a lot of time worrying about which one we should use. We recommend wisdom in action, but even better than using this translation is to learn the Pali word, because the Pali word is the right word already, sampajanya, and then you don't have to worry about the translation. สิ่งที่เรียกว่าปัญญานั้นมันมีมากมีกว้างขวางคำนวณไม่ได้แต่ส่วนที่จะเอามาทำเป็นสัมปชัญญะนั่นน่ะมันจำกัดเฉพาะเรื่องปัญญาที่เหมาะสมกับเรื่องนั้นๆเฉพาะเรื่องนั้นๆเท่านั้นแหละที่มาเป็นสัมปชัญญะอยู่ The word panya, wisdom, has very, very many meanings. It covers a huge area of ground. It covers so many things that we can't even estimate all the things that would be included under the word panya. But this word sampachanya is much more narrow in its meaning. And what we mean is wisdom that we need for the problem that's right in front of our face. It's the wisdom in action that is needed right here and now. And so this is a much smaller in terms, no, not smaller, but it's a much more specific aspect of wisdom. Wisdom in action right here, right now, to deal with the matter or the problem that we're facing. เช่นเดียวกับคำว่าธรรมะเหมือนกันมีความหมายกว้างมหาศาลคำนวณไม่ได้แต่พอถึงที่จะแก้ปัญหาที่ทำหน้าที่นะมันมาเฉพาะธรรมะข้อนั้นที่ตรงกับเหตุการณ์ธรรมะอย่างนี้เราจะเรียกให้แคบเข้ามาให้ชัดเข้ามาให้ proper เข้ามาว่าธรรมะสัจจะธรรมะสัจจะธรรมะกับธรรมะสัจจะก็ truth. This is the same as the word Dhamma, which has an incredible amount of meanings depending on how it's being used. But when it comes to the point of Dhamma functioning in order to solve problems, then it becomes we can use Dhamma this word Dhamma in a much more specific and narrow meaning. And this very specific meaning, as far as of Dhamma, that's related to problem solving, we can call Dhamma Satya, or truth. คือเป็นธรรมะเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่เราจะต้องจัดที่เราจะต้องทำนี่มันเป็นการใช้สิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะเรื่องเช่นว่าในตู้เก็บยาเรามียามากมายหลายสิบอย่างแต่พอเราเจ็บไข้เราก็กินเพียงอย่างเดียวให้ตรงกับความเจ็บไข้ของเราธรรมะก็เหมือนกันต้องเอามาใช้ให้ตรงกับเรื่องกับกรณีเฉพาะเรื่อง We can compare this with our medicine chest in our house. The medicine chest is full of all kinds of different pills and ointments and drugs that we use, and we store them up. But when we're actually sick or hurt, we go to the medicine chest and choose one drug that will work
to take care of our specific illness. And so we take that one drug that will cure our problem right here and now, and we use that drug. ขอให้รู้จักปัญญาหรือธรรมะ ว่ามันมีอยู่อย่างนี้คือมากมายแต่พอจะใช้ก็จริงมันเฉพาะอย่างเดียวบางทีนิดเดียว เราจะต้องรู้จักใช้ธรรมะหรือปัญญาให้เหมาะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น So with these things, Dhamma and Panya, understand that there's an incredible amount of these. But that when we need to use it, what we actually need to use may be just a little bit. Whatever little bit or portion is needed to take care of the situation we're facing, to help us deal with our problem. เป็นอันว่าธรรมะหรือปัญญาก็ตามที่เป็นส่วนเฉพาะกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมาควบคุมอยู่คือทำหน้าที่ควบคุมอยู่ในขณะนั้นนั่นแหละเรียกว่าสัมปชัญญะ So either Dhamma or Panya that is especially relevant to the situation, to the problem, to the occasion, that is used to control the situation. This is what is called sampajanya. Sampajanya. สัมปชัญญะเป็นเรื่องที่สองที่นี่ก็สมาธิโดยพยัญชนะน่ะแปลว่ามันตั้งอยู่อย่างดีตั้งอยู่อย่างเหมาะสมดำรงอยู่อย่างถูกต้องเรียกว่าสมาธิ The third Dhamma will be จิตที่ตั้ง The third Dhamma that we will talk about is samadhi. According to the literal meaning of this word is for the mind to be well-founded, well-established, to be properly founded, to be appropriately established, correctly set. ท่านให้ความหมายกันว่าอย่างกว้างๆที่สุด ว่าเอกคตาจิตone pointed mind เอกคตาจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์เป็น object. The Buddha gave a very broad meaning to this word and said that it is the one pointed mind that has nibbana or nirvana as its object. Samadhi is the one-pointed mind which has nibbana as its object. เมื่อพูดถึงลักษณะของสมาธิก็พูดได้เป็น3อย่างปริสุทธิคือบริสุทธิ์อย่างหนึ่งสมาหิตะคือตั้งมั่นอย่างหนึ่งกัมมณียะ
ว่องไวในหน้าที่นี่อย่างหนึ่ง When we talk about this mind that is one-pointed upon Nibbana, we can talk about three characteristics that it has. The first characteristic is Sutti, Bodhisutti, which means pureness, purity. The second one is Samahita, which means to be firm, steadfast, stable, extremely stable. And the third one is Gamaniya, which means to be active, more than active, to be extremely skillful, to be expert in its function, in its duty of whatever needs to be done. เมื่อเราอยากจะรู้ว่าจิตของเราเป็นสมาธิหรือไม่เราก็สอบสวนดูด้วยลักษณะ3อย่างนี้ So if you want to know whether the mind is in a state of samadhi or not, you can examine it, check out the mind and see if it has these three characteristics: purity, firmness, stability, and active, very skillful, expert activeness.เมื่อพูดถึงกำลัง ของสมาธินี่คือกำลังของจิตที่รวมกันทั้งหมดแล้วส่องลงไปที่จุดเดียวเหมือนกับแก้วรวมแสงแดดแว่นรวมแสงแดดทำให้แสงแดดรวมลงเป็นจุดเดียวจนไฟลุกขึ้นมาได้นี่เรียกว่ารวมกำลังทั้งหมดของจิตมาเป็นจุดเดียวได้แก่คำว่าวันไปจิตนั่นแหละมันจึงมีกำลังมหาศาลเหนือกำลังอะไร When we talk about the power or energy of the concentrated mind, the mind takes all its energy and concentrates it on one point. It's like when we take a magnifying glass and we focus the sun's rays on one very small point, so that this point can start a piece of paper on fire, because the sun's rays are concentrated in one spot. This is what the concentrated mind is like. The mind that is samadhi is able to focus all the mind's power and energy on one point, which gives a level of energy that is very powerful, very incredible, much stronger than any other kind of power that we know. จิตที่เป็นสมาธิอย่างนี้เรียกว่าอินทรีย์คือความยิ่งใหญ่ความใหญ่ยิ่งก็ได้เรียกว่าพละคือกำลังก็ได้ซึ่งเรียกว่าสมาธินทรีย์หรือสมาธิพละควรจะนึกถึงข้อที่ว่าจิตชนิดนี้มีความยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดมีกำลังมากกว่าสิ่งใด This kind of mind, this highly concentrated mind, can be described in a couple different ways. One way is as intriya, another Pali word, which means supreme or great.
supreme superiority or superior. superior และพละ And the other one is pala, which means power. power So samadhi pala, very powerful. So we can describe this mind as supreme or superior to all other kinds of mind and more powerful than all other kinds of mind. สมาธินี่ทำงานคู่กันกับปัญญาสมาธินี่เหมือนกับน้ำหนักปัญญาเหมือนกับความคมเช่นมีดเรามาจะตัดอะไรลงไปน่ะมีดต้องมีความคมเปรียบเหมือนปัญญาและต้องมีน้ำหนักที่เวียงลงไปน้ำหนักเพียงพอมันจึงจะตัดได้นี่ก็คือสมาธินั้นสมาธิกับปัญญาก็ทำงานร่วมกันในการตัด Samadhi must work together with panya, wisdom. They're partners. It's like a knife. A knife needs two things. It needs weight, or samadhi, and sharpness, wisdom. Or it's like, so for a knife to cut anything, if it is heavy but is not sharp, it won't cut. It will just mess up whatever we're trying to cut. Or if it is very sharp but has no weight, it can only make a small scratch but cannot cut through whatever we're trying to cut. So a knife needs both weight and sharpness. And the mind, to do what we need it to do, needs both samadhi and panya. ท่านจะคิดว่าน้ำหนักเป็นผู้ตัดหรือว่าความคมเป็นผู้ตัดถ้าเข้าใจเรื่องนี้ดีก็จะเข้าใจเรื่องธรรมะที่ตัดตัณหาตัดกิเลสนั่นแหละได้ง่ายขึ้น So you might wonder, what is it that cuts? Is it the weight or the sharpness? When a knife cuts something, is it the weight or the sharpness that does the cutting? If you can understand this, it will make it easier for you to understand how samadhi, the concentrated one point in mind, and wisdom, panya, how these two work together to cut the mental defilements. ในขณะแห่งสัมปชัญญะนั้นมีทั้งสมาธิและทั้งปัญญารวมกันแล้วก็ทำงานอยู่อย่างติดต่อ So in that thing we call sampajanya, the second Dhamma, this sampajanya has samadhi and panya working together within it. ทีนี้ก็เหลือแต่เรื่องปัญญาคำว่าปัญญามันมากมายมันกว้างขวางคำนี้ตามตัวหนังสือแปลว่ารู้อย่างครบถ้วนรู้อย่างเพียงพอรู้อย่างครบถ้วนแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ไปทุกสิ่งเรารู้แต่สิ่งที่ควรรู้ในบรรดาสิ่งที่ควรรู้เรารู้อย่างครบถ้วนและเพียงพอเรียกว่าปัญญา The fourth thing to talk about is panya, wisdom. Literally, this word means knowing or knowledge, but not just everything there is to need to know, but specifically knowledge that we should know, knowledge that is sufficient for our needs. So of all the things we could know, panya refers to those things we need to know.
those things that if are sufficient to solve our problems. เช่นเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องรู้เรื่องปรมาณูเรื่องอวกาศ หรือเรื่องอะไรทำนองนั้นเราไม่ต้องรู้ เรารู้แต่ว่าอะไรมันจะดับทุกข์ได้โดยตรงในจิตใจของเรา For example, we don't need to know anything about molecules and atoms or about outer space. All we need to know about is dukkha and how to take care of dukkha. ดังนั้นเท่าที่ควรจะรู้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความดับทุกข์เท่านั้นอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เรื่องอื่นไม่พูดแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น So this wisdom, the things that we should know, has to do with the cessation of dukkha. It's the same as when this is exactly what the Buddha said. The Buddha said that other things I don't talk about. I only talk about dukkha and the end of dukkha. มีคำบาลีที่ไพเราะที่น่าฟังเพียงแต่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ยินเท่านั้นว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าปุเพจาหังภิกขเวเอตระหิจะทุกขันจะปัญญาเปมิทุกขัสสะจะนิโรธังนี่เป็นบาลีเป็นคำที่ไพเราะแปลว่าแต่ก่อนที่แล้วมาก็ดีหรือเดี๋ยวนี้เวลานี้ก็ดีฉันพูดแต่เรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้นพูดที่เป็นคำแปลกันแล้วกัน There is a very nice, very pleasant sounding saying of the Buddha in Pali, which I'd like you all to hear. Pali. อุเพจาหังภิกขเวเอตระหิจะทุกขันเจวะปัญญาเปมิทุกขัสสะจะนิโรธัง Which means that in the past as well as in the present I speak only of dukkha and the cessation of dukkha. ที่ไม่พูดถึงว่าอนาคตต่อไปนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ก็ไม่ต้องพูดแต่ถ้าว่าที่เป็นมาแล้วพูดมามากมายแล้วและกำลังจะพูดอยู่นี่จะพูดแต่สองเรื่องนี้เท่านั้น So the Buddha didn't have to mention the future because it hadn't happened yet. But as far as the past and the present, he only talked about these two things. ที่นี่ เรื่องที่ควรรู้ ก็จะเป็นปัญญาทีนี้ก็ ก็มีพอที่จะจัดเป็นเรื่องได้ ที่สำคัญหรือเป็นหัวข้อสัก4 หัวข้อ As far as these things we should know, banya or wisdom, we can at this time talk about 4 general topics or areas of wisdom that we ought to know. หัวข้อแรกก็อยากจะระบุชี้ไปยังเรื่องไตรลักษณ์คือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา
first topic that I'd like you to take a look at is the three characteristics of existence, or the three characteristics of all things, which are anicca, impermanence, change, flux, flow, dukkha, unsatisfactoriness, and anatta, non-self, non-soul, non-ego, the impersonality of all things. รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปหาอ่านได้มากมายจากหนังสือแต่สรุปความสั้นๆอนิจจังเห็นว่าคือการเห็นว่า compounded thing ทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงเรื่อยนี่เรียกว่าเห็นอนิจจาแต่ต้องขอให้สังเกตดูเฉพาะ compounded thing ถ้าเป็น non compounded thing ไม่อยู่ในคำว่าอนิจจา As far as these three things, anicca, dukkha, anatta, you can find all kinds of things about them in books. There are many books that cover these three characteristics. But we can summarize impermanence, anicca, in saying that it's the ceaseless change of all compounded things, all things that are formed, that are brought into existence through causes. Things which are not compounded are not subject to the word anicca. We would not apply the word anicca to uncompounded things, only to compounded things. สำหรับคำว่า compounded thing ถ้าท่านจะจำไว้เป็นภาษาบาลีได้จะดีกว่าคือคำว่าสังขาร สังขาร This word compounded things, it'll be easier for you if you can remember the Pali word, which is sankhara, sankhara. ในประเทศไทยเราเปลี่ยนเสียงนิดหน่อยเป็นสังขารสังขารในภาษาไทย Thais make it a little easier to pronounce and say sangkhan, sangkhan. But in English books it will be spelled out sankhara. สังขาร แปลว่าการปรุงแต่งคือสิ่งต่างๆมันมีการปรุงแต่งให้เกิดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเช่นเดี๋ยวนี้มีต้นไม้เต็มไปหมดนั่นมันมีอาการแห่งสังขารคือการปรุงแต่งอยู่เรื่อยมันก็มีต้นไม้เกิดขึ้นเลยเจริญงอกงามไปกิริยานี้เรียกว่าสังขารภาษาไทยเรียกว่าปรุงแต่ง Sankhara means to form, to compound, to put things together. It's the condition or the activity of all things, of all these things such as these trees that are taking different causes, different things, and putting them together, which gives rise to other things, newer things. And so the trees are growing and developing and forming leaves. The leaves drop, branches grow, fall off, bark develops, and all kinds of things. This is sankhara, the action of forming, of formation of things continually, out of old things becoming new things, on and on continuously. สิ่งใดถูกปรุงแต่งเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นก็เรียกว่าสังขารและสิ่งนั้นจะปรุงแต่งสิ่งอื่นต่อไปอีกก็ยังคงเรียกว่าสังขารดังนั้นคำว่าสังขารจึงหมายถึงทั้งสิ่งที่ถูกปรุงแต่งและสิ่งที่ปรุงแต่งต่อไป Sankhara
is the things which are conditioned into existence. So, and sankhara are also, okay, then these sankhara are conditioned into existence, and then they condition other things. And so sankhara is both the things that are conditioned into existence and the things that condition other things into existence. เปรียบเห็นง่ายๆที่มันปรุงแต่งกันต่อไปเรื่อยไม่หยุดเนี่ยเหมือนกับอิฐที่ฝาผนังก้อนอิฐที่ฝาผนังอิฐก้อนนี้อยู่ข้างล่างแล้วก็มันหนุนอิฐก้อนนี้อิฐก้อนที่ถูกหนุนนี่ก็หนุนอิฐก้อนอื่นอิฐก้อนนั้นก็หนุนอิฐก้อนอื่นหนุนอิฐก้อนอื่นจนไปตามลำดับมันทุกก้อนนะอิฐทุกก้อนจึงเป็นทั้งถูกหนุนและผู้หนุนทั้งถูกปรุงแต่งและทั้งผู้ปรุงแต่งนะครับว่าสังขารมีความหมายกว้างถึงขนาดนี้ So the sankhara we can speak of like the bricks in a wall. Each brick props up another brick, and that brick props up another one, which props up another one, on and on. So all the bricks are both being propped, supported by another brick or a few other bricks, and are themselves propping up, supporting other bricks. So these sankhara has this wide kind of meaning, both what is conditioned and what conditions other things. And it is both the verb to condition, the act of conditioning, and it's also the things which are conditioned and which condition. So it has very broad meaning. ดังนั้นเรามีการบัญญัติความหมายของคำนี้ว่าเป็น3คำการปรุงแต่งการปรุงแต่งกิริยานี่ก็เรียกว่าสังขารสิ่งที่ถูกปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขาร3ความหมายการปรุงแต่งผู้ปรุงแต่งสิ่งที่ถูกปรุงแต่งล้วนจะเรียกว่าสังขารเสมอกันเรียกว่า compounding. So sankhara has 3 meanings. First meaning is conditioning, forming, the activity of conditioning or forming. The second one is things that are conditioned, that are formed. And the third meaning is the formers, the conditioners, the things that condition other things. ทีนี้ดูที่การปรุงแต่งดูที่กิริยาการปรุงแต่งว่ามันมีการปรุงแต่งเรื่อยมันจึงมีชีวิตหรือมี existence อยู่ได้แต่ว่าการปรุงแต่งบางอย่างมันละเอียดหรือมันลับมันอยู่เช่นว่าในก้อนหินก้อนเดียวนี่ก็มีการปรุงแต่งอยู่เรื่อยขอให้เห็นว่ามันมีการปรุงแต่งอยู่เรื่อยในทุกสิ่งที่มี existence. So this first meaning of sankhara, conditioning, forming, you have to come to know that it's in everything, that without this condition of forming, of continually things forming and forming other things and conditioning other things, without this there would be no existence. There can only be existence through this continual, ceaseless conditioning and reconditioning. But sometimes this conditioning is very fine, very subtle, and we don't see it. Or it may be hidden, like in this rock here.
There is ceaseless conditioning going on within that rock, but when you look at it, you might not see it with your eyes. But we need to come to understand this. มาดูข้างในตัวเรากันดีกว่ามีการปรุงแต่งและมีสิ่งที่ถูกปรุงแต่งมีสิ่งที่กำลังทำหน้าที่ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาในร่างกายเราในตัวเราเนี่ยเดี๋ยวปรุงแต่งให้เป็นรูปประขันธ์เดี๋ยวปรุงแต่งให้เป็นเวทนาเดี๋ยวปรุงแต่งให้เป็นสัญญาเดี๋ยวปรุงแต่งเป็นสังขารเดี๋ยวปรุงแต่งเป็นวิญญาณเป็นข้อใหญ่ๆ5ข้อนี่มีการปรุงแต่งอย่างนี้อยู่เสมอ So if you look at this rock, you may have difficulty seeing the conditioning. So leave the rock alone and look inside yourself. Because within, this conditioning is going on constantly, and we can see it. We can see the conditioning, we can see the things that are conditioned into existence, and we can see the things that cause the conditioning of other things. So by looking in, we can see all these things. We can see the conditioning of what we call the body aggregate. We can see the feelings, which we talked about last night. We can see this being conditioned, the feelings. We can see the conditioning of perceptions, of the distinguishing of this and that with different names and labels. We can see the thinking that is conditioned constantly. We can also see the conditioning of consciousness. So these five groups, these 5 aggregates of existence, we can see the conditioning of each of these just by looking inside. ทีนี้ก็ดูให้สิ่งที่เป็นสื่อติดต่อประเดี๋ยวตาทำงานประเดี๋ยวหูทำงานประเดี๋ยวจมูกทำงานประเดี๋ยวลิ้นทำงานประเดี๋ยวผิวหนังทำงานประเดี๋ยวใจทำงานแต่ละอย่างทำงานเมื่อไรจะมีการปรุงแต่งหรือสังขารเมื่อนั้น We need to look at the contact points, the transmission points, such as the eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind. And when these transmission points, these contact points are functioning, at that moment of their function, then there is conditioning going on, and we can watch this conditioning. So when the eyes are in the act of seeing something, we can watch this process and watch the conditioning as it happens. And the same with the ears and hearing, the nose and smelling, and so forth. แม้แต่เรื่องของร่างกายอย่างเดียวก็มีการปรุงแต่งคือการเปลี่ยนแปลงส่วนของร่างกายอยู่เรื่อยไปจนกระทั่งร่างกายเปลี่ยนไปจนกระทั่งว่าเซลล์ทุกเซลล์มันก็เปลี่ยนไปหมดจนมีเซลล์ใหม่เข้ามาแทนอย่างนี้เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยแม้ในส่วนร่างกาย Even in just the body, there is constant change and conditioning going on ceaselessly. Even our cells are dying and being replaced constantly. And eventually all of them are replaced. So just by examining the body, we can see this conditioning going on all the time.
ที่ร่างกายมีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ร่างกายมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็พบอารมณ์ข้างนอกอ็อบเจกต์ข้างนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์พอพบกันตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นอย่างนี้ก็มีการปรุงแต่งขึ้นมาทันทีเป็นการเห็นรูปเป็นการได้ยินเสียงเป็นการได้ดมกลิ่นเป็นต้นเรียกว่าผัสสะเกิดขึ้นมานี่เป็นการปรุงแต่งที่เป็นจุดตั้งต้น In this body are the 6 internal sense organs, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And then there are the objects of these senses, sights, sounds, odors, tastes, physical sensations or touches, and mind objects. When the internal sense base, such as the eye, makes contact with the sense object, such as a sight, when this contact happens, there is conditioning. When these two come together, there is conditioning. And we call this specific conditioning patsa or contact. This conditioning right there at that meeting of eye and sight, or ear and sound, and so forth, this is called patsa, and it is the beginning point of all the conditioning. แล้วก็มีการแต่งอาการปรุงแต่งหรือสังขารต่อไปคือว่าผัสสะปรุงแต่งให้เกิดเวทนาเวทนาก็ช่วยเกิดสัญญาเพราะว่าสัญญาต้องเป็นไปตามอำนาจของเวทนาขั้นมีสัญญา perception อย่างไรแล้วมันก็มีความคิดรสconception ต่างๆก็จึงมีการกระทำนั่นกระทำนี่เป็นการกระทำแล้วมันก็มีผลของการกระทำแล้วมันก็ทำให้เกิดความคิดอันอื่นใหม่ก็ทำอย่างใหม่นี่เรียกว่าเป็นตัวอย่างของการปรุงแต่ง So after this contact between the sense organ and the sense object, there's contact. Patsa is conditioned. This patsa conditions feeling. And then the feeling goes and conditions perceptions. Different kinds of perceptions. Wrong perceptions and possibly right perceptions. These perceptions further condition thinking or conceptualization. This thinking conditions action. And the action leads to further thinking, leading to more action. And it goes on and on. This is an example of what is meant by conditioning. ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าแม้ในร่างกายเราคนเดียวก็มีการปรุงแต่งอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาทั้งเวลาตื่นทั้งเวลาหลับเราจึงเรียกมันว่ามันเป็นการปรุงแต่งที่ไม่หยุดหย่อนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดหย่อน perpetual flux perpetual flow นี่คือลักษณะของอนิจจา So just by looking inside this body we can see this conditioning, this sankhara going on and on and on. And it has the characteristic that it never stops. It never takes a rest. It never pauses. Whether we're asleep or awake, it's going on right here. And this is, so we can call it perpetual flow, perpetual flux, ceaseless change, impermanence. This is the condition that we call
อนิจจาอนิจจาเมื่อเราเห็นลักษณะของอนิจจาชัดเจนแล้วก็ง่ายนิดเดียวที่จะเห็นลักษณะของทุกขะคือน่าเกลียดน่ารำคาญเต็มทนเหลือทนแล้วถ้าเราไปเอาใจจะไปคิดให้มันเป็นไปตามใจของเราก็ต้องเป็นทุกข์หรือว่าที่เรามีอยู่แล้วมันเปลี่ยนไปเสียเราก็เป็นทุกข์มันจึงมีปัญหาเรื่องความทุกข์ไม่รู้จักสิ้นจักสุดมีปัญหาคือความทุกข์ไม่รู้จักสิ้นจักสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่เรียกว่าลักษณะของทุกขะ If you have insight into this first characteristic of anicca, impermanence, if you really see it, then it's not much more to understand the second characteristic, dukkha. When you see all these things constantly changing, never staying the way they are, there never really are anything because they don't even stop long enough to be something. They're constantly changing. If you see this, then it's not difficult to see the dukkha of all of it, all this impermanence, of all this conditioning. This dukkha means that the ugliness, the hard to endureness, it's just so difficult to live with all these things that won't stop changing. Because as soon as we want them to be one way, they change and are off being another way. Or if we have something we like, that we love, before we know it, it changes into something else. So these things are always causing us dukkha, because they won't stay still, they keep changing. And so whatever we want, it's never there. It's always becoming something else. This is the second characteristic, dukkha. ดูอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าตัวเราเอง ก็มีลักษณะอนิจจาทุกขะสิ่งที่เรารักหรือพอใจก็เป็นอนิจจาทุกขะสิ่งที่เราไม่รักก็เป็นอนิจจาทุกขะเลยไม่เหลือสิ่งใดเลยไม่เหลือสิ่งใดเลยไว้สำหรับจะเป็นนิจจะหรืออทุกขะนี่ให้เราเห็นอนิจจะและทุกขะอย่างนี้ So once again, we can see this within ourselves. We can see that all the things we love are anicca and dukkha. And all the things we dislike, that we don't love, these are also impermanent and unsatisfactory. So we can see that there is nothing of all these sankharas, all these conditioned things, there is nothing that is permanent, and there is nothing that is not unsatisfactory. Out of all these things, none of them are permanent and none of them are satisfying. เมื่อเราเห็นอนิจจาเต็มที่เห็นทุกขะเต็มที่อย่างชัดแจ้งอย่างประจักษ์เราก็จะเห็นได้เองว่าทุกสิ่งนั้นมิใช่อัตตามิใช่เซลฟ์ไม่ใช่เซลฟ์อันถาวรที่จะเรียกว่าเป็นตัวเราได้ทุกสิ่งจึงเป็น not self คิดว่า not self จะถูกกว่าเพราะว่ามันมีมันไม่ใช่ไม่มีมันมีแต่
อย่างที่มีนั้น not self ไม่ควรจะเข้าใจหรือเห็นว่าเป็นอัตตาคือเป็นเส้นของเราเป็นแต่เพียงกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นมีแต่กระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงเท่านั้น So when you see all these things as impermanent and unsatisfying, then you will see that in them there is nothing that we can call a self. There is no permanent, unchanging, abiding entity amongst all this change and conditioning that we can call a self, that we can call myself, or I, or my thing. Nowhere is there any self-permanent, any permanent self-entity like this. So you'd best come to see that these things are not self, not anything, no permanent I. ทั้งหมดนี้คือความรู้หรือปัญญาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา So instead of seeing a self, all you can see is perpetual flow, ceaseless change. And these three things, these three characteristics, impermanence, unsatisfactoriness, and non-soul, non-self, or anicca, dukkha, anatta. These three characteristics are what we mean by panya, wisdom. Understanding these three characteristics are the knowledge that we should know. They're the things we need to know. So this is one of the topics of panya. ทีนี้หัวข้อที่สองเราจะเรียกว่าความรู้หรือปัญญาเรื่องสุญญตาสุญญตาเมื่อเราเห็นในลักษณะสามอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเห็นว่าไม่ใช่เส้นแล้วเมื่อเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เส้นคือมันว่างจากความหมายของคำว่าเส้นว่างจากความหมายของคำว่าเส้นก็คือว่างจากสิ่งที่ควรเรียกว่าเส้นคำว่าว่างนี่เรียกว่าสุญญตาเราจะเห็นสุญญตาคือลักษณะแห่งความว่างเป็นที่รวบยอดของสามอย่างนั้น The second topic under the word panya is sunyata, voidness or emptiness. When we come to understand the first three characteristics that made up the first topic, it's not so difficult to understand sunyata, voidness. This means the voidness in all things, that in all these things there is nothing that we can call a self. There is nothing that has the meaning of being a self. All these things are free of self. So to see this is sunyata, and sunyata is like the joining point, the summarization of these three characteristics. Sunyata sort of covers the other three, these first three. คำว่าสุญญตาจึงเป็นคำที่มีความหมายดีกว่ากว้างกว่าสูงกว่าหรือง่ายกว่าที่จะยึดที่จะถือเป็นหลัก So this word sunyata has a very good meaning, very useful
fairly easy to get a hold of, that we can use as a principle, as a standard in our practice and in our life. แต่ขอให้เข้าใจถูกต้องว่าสุญญตานี่มีความหมายในทางภาษาธรรมภาษาสติปัญญาไม่ใช่ภาษาฟิสิกส์ไม่ใช่แวคคิวมไม่ใช่อะไรอย่างนั้นว่ามันมีทุกอย่างมีแต่ในนั้นว่างไม่มีเส้นไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าเส้นจึงเรียกว่า void ถ้าเราเห็น void อยู่อย่างนี้ก็เป็นการเห็น3อย่างนั่นด้วยมันไม่ต้องมาก3อย่างให้รุงรังเป็นอย่างเดียวว่า void ก็พอที่จะป้องกันไม่ให้เกิดกิเลส So sunyata, if we understand it on the Dhamma level, voidness, on the level of awareness and wisdom, not on the physical level, then we will understand it properly. When we say voidness, we're not saying that things do not exist, that there is nothing here. That's nihilism. And that nihilism is not the meaning of sunyata. We're talking on the level of wisdom, not just on the level of physical things. Sunyata on the level of Dhamma means the absence, the emptiness of a self, that all things are free of a self, of something that can be attached to as a self. This higher Dhamma meaning of sunyata encompasses and gathers together the first 3 characteristics, anicca, dukkha, and anatta. And it is this kind of knowledge that we need to destroy the mental defilements which cause all our problems. เมื่อเราเห็นว่าง voidness ในสิ่งที่เรารักเราก็ไม่รักเมื่อเราเห็น voidness ในสิ่งที่เราเกลียดเราก็ไม่เกลียดเราจึงไม่มีความรักไม่มีความเกลียดไม่มีความยินดีไม่มีความเสียใจไม่มีแม้แต่ความสุขไม่มีแม้แต่ความทุกข์เป็นกลางอยู่ตลอดไปนี่ผลของการเห็นความว่าง When we see voidness in the things we love, well, then we don't love them. When we see the voidness of the things we hate, then we don't hate them. So there is no longer love and there is no longer hate. There is no longer liking, there is no longer disliking. This is the result of seeing voidness in things, to genuinely and truly see voidness in things. And then we are neither over here or over there. We're in the middle, we're balanced, we're centered in truth. ถ้าเราไม่เห็นความว่างของสิ่งทั้งปวงอย่างนี้ เราก็จะต้องมีความรักในบางสิ่งและความเกลียดในบางสิ่งแล้วเราก็เป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นพอเราเห็นความว่างของสิ่งเหล่านั้นเราก็เป็นอิสระฟรีออกมาเสียจากอำนาจของสิ่งเหล่านั้นเราอยู่ด้วยจิตใจที่อิสระคือว่าง So when we're no longer liking these things and disliking, then we are free of even happiness and dukkha, of sukha and dukkha. We're free of these and we're in the middle. This is the meaning of emptiness, of voidness, and the result of seeing it. And when we know, if we do not fully see emptiness, then we will still love some things and we will still hate other things.
If you're loving things, you're going to hate some other things. If you're hating things, you're going to love some things. They come together. But if there is complete understanding of sunyata, there is neither loving or hating. When there is still loving and hating, there is still attachment to things. The mind is a slave to these things. It's under the power of these things that we love and hate. But when there is complete understanding of sunyata, when there is no longer loving or hating, then the mind is free. The mind is no longer a slave to these changing things. This is freedom, the result of understanding voidness. Voidness เป็นคำแทนชื่อเป็นซินโนนิมของนิพพาน And voidness is a synonym of nibbana. So if you've been wondering what nibbana is, it's sunyata, emptiness, voidness of self. คือเมื่อมีvoidness เห็นvoidness ก็ไม่มีกิเลส เมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่ร้อนก็เป็นนิพพานคือเย็น And so when we're empty, when the mind is empty, there are no mental defilements. When there are no mental defilements, there is no heat. When there's no heat, then we're cool. Nibbana means cool. So when there is emptiness, then there is nibbana. พระพุทธเจ้าได้สอนไว้เป็นคำสั้นๆว่าจงมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างคือว่างจากอัตตา self ว่างจากอัตตนิยา of self จงมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างจากอัตตาและจากอัตตนิยาอยู่เสมอไป The Buddha said, you ought to view the world as empty of atta and attaniya. Atta, self, ego. Attaniya, of the self, belongings of the self. So we all ought to see this world, see the world, as free of self and things of the self. นี่คือปัญญาข้อที่สอง This is the second topic of Banya. ทีนี้ข้อที่สามอยากจะเรียกว่าความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาเป็นคำที่สำคัญที่ใช้ความหมายดีกว่าอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับอาการอย่างนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตาความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท dependent origination ก็ได้เหมือนกันอิทัปปัจจยตากับปฏิจจสมุปบาทก็เป็นเรื่องเดียวกันนี่เป็นเรื่องปัญญาที่จะต้องเห็นต้องศึกษาให้เข้าใจ The third matter or topic of Dhamma that needs to be understood is Ittapajayata. Ittapajayata is this being, this comes into being. This arises, that arises. This arises, that arises. This arises, that arises. Or this coming into being, then there's this coming into being, and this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 .
on and on and on. It's the same matter, the same thing to understand as paticca samuppat, or dependent origination, which you heard a little bit about the first night. Dependent origination or causal origination, it has a few different translations. They're the same thing. And you need to understand this to be racking up your banya points. ถ้าท่านเห็นอิทัปปัจจยตาแล้วก็ท่านจะเห็นว่าทุกอย่างไหลเรื่อยทั้งโลกนี่ทุกอย่างในโลกไหลเรื่อยคือเปลี่ยนแปลงเรื่อย If you realize itappajayata, then you will see that everything in the world is flowing. It's always flowing, constantly. It's just a flow, on and on and on and on. To see this is to see itappajayata, this third topic of wisdom. มีเรื่องยืดยาวมากต้องศึกษาอ่านจากหนังสือเพราะมันยืดยาวมาก This itappajayata has all kinds of different details, and it's a very long and complex thing, especially when it's described in the way of paticca samuppat, and we don't have the time for that now, so you may have to go to a book and do some reading to begin to get an idea what this is about. ที่นี่ก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 4เราเรียกว่าตถาตา suchness เป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองไม่มีความเป็นอย่างอื่นจากความเป็นเช่นนั้นเรียกว่าตถาตาถ้าเห็นตถาตาก็หมายความว่าเห็นลักษณะทั้ง3อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นสุญญตาเห็นอิทัปปัจจยตาท่านเห็นหมดแล้วสรุปเป็นคำเดียวกันว่าเช่นนั่นเองอย่างนั่นเองเท่านั่นเองไม่มีอะไรดีกว่านี้มากกว่านี้อื่นจากนี้เท่านั่นเองเช่นนั่นเอง The fourth topic of wisdom is tathata, suchness or thusness. It means that everything is just that. It's just what it is, or it's to see everything as just like that, nothing more, nothing less, nothing different than just that. It's only that. This tathata, suchness, to understand that everything is just such. To understand this includes the first 3 characteristics: impermanence, unsatisfactoriness, and non-soul. It includes emptiness, and it includes itappajayata, the law of cause and effect. This arising, that arises. This, that, this, that. So to realize tathata is to realize what everything is like, the suchness of all things. This suchness includes these first 3 topics of wisdom. เมื่อเห็นตถาตาแล้วก็เห็นความจริงของสิ่งทั้งหมดเห็นความจริงของสิ่งที่หลอกลวงสิ่งที่กำลังหลอกลวงเราอยู่ก็คือสิ่งที่ให้เกิดความหมายเป็นต่างๆกันเป็นคู่เพราะเช่นมีความหมายว่าดีว่าชั่วว่าสุขว่าทุกข์ว่าแพ้ว่าชนะว่าได้ว่าเสียเป็นคู่เป็นแพร opposite นี่
หลายสิบคู่ในโลกนี้ซึ่งมนุษย์จะคิดรู้สึกเป็นคู่เพราะเขาไม่เห็นตถาตาความเห็นเป็นคู่นั่นแหละทำให้เกิดปัญหาที่จะให้เกิดความยินดีและความไม่ยินดีแล้วก็เกิดกิเลสทุกชนิดเพราะไม่เห็นตถาตา to realize, to intuitively realize tathata, is to see the truth of all things, to see the reality of all these things which are deceiving us, which are deluding us. These things that are deluding us are all the things which give rise to meaning in us, the meaning of opposites, of oppositions, of duality. So all these things which we are seeing in terms of duality, these are all deluding us because we don't see the truth of them. We don't see the tathata, the suchness of these things. Therefore they delude us and give rise to dual meanings, dualities, pairs of opposites, this and that, liking and disliking, hot and cold, big and little, male and female, good and bad, enlightened and unenlightened. These, when we don't see tathata, we're always trapped in these oppositions, in these dualities, and then we can't see the truth of these things. And when we don't see their truth, then this causes the mental defilements to arise, and then we're in our problems again. ที่เราจะต้องเห็น เห็นให้มากเห็นอยู่เป็นประจำนะว่าความดีก็เป็นสังขารความชั่วก็เป็นสังขารความสุขความ feeling of สุขก็เป็นสังขารความทุกข์ก็เป็นสังขารความได้ก็เป็นสังขารความสูญเสียก็เป็นสังขารความแพ้ก็เป็นสังขารความชนะก็เป็นสังขารไม่มีสิ่งใดที่จะไม่ใช่สังขารนั้นมันจึงเป็นสิ่งเดียวกันคือเช่นนั่นเองคือตถาตาตถาตา So when we look, we'll see that good is a sankhara. It is a conditioned thing. We'll see that evil is also sankhara. It is conditioned. We'll see that pleasant feelings and unpleasant feelings, sukha and dukkha, are also sankhara. Hot and cold, left and right, all of these are sankhara, male and female. We'll see that there isn't anything that is not a sankhara. And when we truly realize that they're all just sankhara, we'll see that they're all the same thing, that they are all tathata. All things are just suchness, thusness. They're just what they are. เราอาจจะพูดเลยไปถึงว่าสวรรค์ก็เป็นสังขารนรกก็เป็นสังขารดังนั้นนรกกับสวรรค์ก็เป็นเช่นนั่นเองเราควรจะมีจิตใจอยู่เหนือนรกและเหนือสวรรค์เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปเหนือสุขเหนือทุกข์โดยประการทั้งปวง We can continue on and say that heaven is a sankhara and hell is also a sankhara. Heaven and hell are nothing but tathata, just that. So we ought to see that heaven, hell, good, bad, happiness, unhappiness, merit,
demerit, sin, virtue, all of these are just dattata. Dattata. เราจะต้องการจะขึ้นไปอยู่เหนือนั่น And we need ควรจะขึ้นไปอยู่เหนือนั่น And we should raise ourselves above these things, above all this. อย่าให้สิ่งที่เป็นคู่มาครอบงำใจจะทำให้เรายินดีและยินร้ายซึ่งเป็นกิเลส So don't let all these dual things, all these dualistic pairs come and possess and cover and oppress the mind. Don't allow these dualistic things to give rise to liking and disliking. Don't allow them to give rise to the mental defilements. ทั้งหมดนี้คือปัญญาความรู้ที่เรียกว่าปัญญาซึ่งจะต้องมีอย่างเพียงพอ All of this, these four topics, is what is known as panya, wisdom. This is the kind of knowledge we need. It is the knowledge that we must have to a sufficient degree. This is what is meant by panya, wisdom. เราจะต้องศึกษาทั้งทางวัตถุทั้งทางจิตใจให้มีปัญญาอย่างเพียงพออยู่เป็นปกติอยู่เป็นประจำ We need to study both on the physical, material level and on the mental level or the spiritual level until there is enough wisdom, enough knowledge about things. เดี๋ยวนี้เรารู้จักทั้งสี่อย่างแล้วรู้จักสติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญาเราจะต้องรู้จักใช้สิ่งทั้งสี่นี้ให้ถูกต้องให้สำเร็จประโยชน์ Now we know about these four things, these four dhammas we began talking about. Sati, mindfulness, sampajanya, wisdom in action, samadhi, one-pointedness of the one-pointed mind, and panya. We know about these four things. Next, we need to know how to use them. We need to be able to use them. เดี๋ยวนี้เราก็มาถึงปัญหาที่ว่าเราจะใช้ธรรมะหรือพระธรรมพระพุทธศาสนานี้อย่างไรในชีวิตประจำวัน So now we come to the question of how are we going to use these things? How are we going to bring these into our lives, our everyday lives, so that these dhammas are an ordinary, constant part of our reality? How are we going to do that? คำตอบสั้นๆก็คือเราจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมะสี่อย่างนี้ The short answer is that we must live a life that has these four things. We must live with these four things. เราจะใช้ธรรมะสี่อย่างนี้เผชิญกับปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประจำวันอย่างถูกต้อง We should use these four dhammas by having them meet up with, having them encounter all the problems and situations which arise in our daily lives. เมื่อเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นซึ่งทำให้เกิดปัญหา
แล้วทำให้เกิดปัญหาเป็นความทุกข์เป็นปัญหามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงหรือว่าคิดนึกอะไรก็ได้นะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเราจะต้องมีสิ่งแรกคือสติระลึกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็สติก็ระลึกถึงปัญญาว่ามีอยู่อย่างไรสติก็ไปเอาปัญญาขนเอาปัญญามาทันกับเวลาทันกับเหตุการณ์นี่สติก่อนอย่างนี้ So the way to use these is whenever there is a situation in our life that causes a problem, such as when the eye sees something, when the eye sees a sight, an object, then mindfulness, sati, goes to wisdom and brings some wisdom to the situation, brings the necessary, the needed wisdom to the situation so that the wisdom can function, so it can do its job and solve the problem as sampajanya. แล้วก็จัดให้ปัญญาอยู่เฉพาะหน้าเหตุการณ์นี่คือสัมปชัญญะเรามีสัมปชัญญะโดยจัดให้ปัญญาที่สติเอามาดำรงอยู่เฉพาะหน้าในหน้าที่เฉพาะหน้าของเหตุการณ์นี่มีสัมปชัญญะ So when mindfulness transports or delivers wisdom to the right place in the right time, then sampajanya, wisdom in action, deals with that situation. It prevents the problem or it solves a problem that has already arisen. This is sampajanya being used. ในขณะแห่งสัมปชัญญะเราก็ใช้กำลังของสมาธิให้ปัญญาแรงขึ้นคมกล้าแรงขึ้นตัดปัญหาแรงขึ้นกำลังของสมาธิมากเท่าไรก็จะตัดปัญหาได้มากเท่านั้นนี่ก็ใช้กำลังของสมาธิในขณะนั้นมีสมาธิIn that moment of sampajanya functioning, then there is also samadhi. The one-pointed mind is able to summon its energy, to focus its energy on this problem, on this situation, and give strength, give weight to the sharpness of the wisdom. And so that with this weight and energy and power of samadhi, of the concentrated mind, then the sampajanya can cut the defilements. It can solve this problem. As much to the degree that there is samadhi, to that degree wisdom or sampajanya will be able to solve the problem. The more concentration, the more mental power, the better, the more complete will sampajanya solve the problem. ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเราเป็นผู้ฉลาดที่สุดในขณะนั้นในการที่จะแก้ปัญหาจะเผชิญปัญหาตัดปัญหาสืบเรื่องออกเสียจากปัญหาไม่มีปัญหา In that moment we'll see that we are the most clever, the most brilliant person there is, because we are able to solve the problem that we have encountered right then and right there. ไม่ตกเป็นทาสของความหมายของสิ่งที่เป็นคู่ทั้งหมดเลย And then we don't become enslaved to the meanings of dualistic things, all the various pairs of opposites that are deceiving us. We don't become their slaves. นี่ชีวิตฟรีอิสระแล้วก็สงบแล้วก็เย็นซึ่งดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ This is the free life
It's calm, peaceful. It's cool. It's the highest thing there is. It's the best thing that humans can achieve. สรุปความว่าเราต้องมีปัญญาเพียงพอเราใช้สติให้ถูกเวลาใช้สัมปชัญญะให้ถูกต้องให้เพียงพอใช้สมาธิให้ถูกต้องให้เพียงพอรวมกัน4อย่างถูกต้องและเพียงพอในเหตุการณ์ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแก่เรา To summarize, we must have enough wisdom. Mindfulness, sati, must be able to bring that wisdom in time, quick enough. Sampajanya, wisdom in action, must be sufficient, and it must be sufficient and correct. And samadhi, the one-pointed mind, one-pointedness of mind, must also be sufficient and correct. Then they are able to deal with every situation that may arise. นี่แหละคือคำตอบต่อคำถามที่ว่าเราจะใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร This is the answer to the original question, how are we going to use the Dhamma? หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ให้คุ้มค่ากับการที่ได้มาศึกษาธรรมะ I hope that each of you are able to use this so as to justify the time, the effort, and the expense that you have put forth and able to come here. So I hope that you do not come out of here in debt, but you make a profit by using this. การบรรยายหมดเวลาแล้วขอปิดประชุม So this talk has run out of time. I would like to now close the meeting.